Hambai, puilano chini ha bubagrano khulumbo, tai joto hasteni lukurokno ani khulumma, hamjakma tei chibai yapharo. 6 June chini TWF ni songchama sal, wngya khe ba achaimani sal. 2021, 6 June no chini ha bubagra Tipra Mothani bwrwi bodol Tripura Women Federation, TWF songkhepo hwnwi songchawi rikha. O songchamani tini o masni 6 tarigo, tini 1 tarik, 6 tarigo hwnkhaino chini aboni bisiba pungmani, wngya khe ba philba songchamani sal sokpainai. O salno taklaio chini TWF Central Committee chwng meeting achuklaiwi jotto chini Central Committee, Block Committee, District Committee meeting achuklaiwi taklai chwng decision nalaikha. Taklaio chwng Foundation Day no centrally bhabe khaiyawi chwng taklaini bisingo block wise chini political block 28 ta tongo, ADC constituency ni mutabek no chini TWF ni block committee bo 28 ta tongo. O 28 ta block o no chwng dal bidal khai Foundation Day no palai lainani bagwi chwng jotono no message ri rikha, tai tabuk bo ang norokno jotono rio. Kunu jaga ba hall soba wngnai, kunu jaga ba blood donation camp, kunu jaga ba sapai obhijan, kunu jaga ba hospital rogo thangwi rugirokno phol misti bitoron. Je janjani muchungtwi, je janjani chuktwi, janjani block committee o kok chaplai salai o philba Foundation Day no palainani bagwi ang jotto ani rangchakni bukhuk songno, TWF ni bukhuk songno ani kobokmung. Tai norokno ang obo bo sanani muchungo, chwng chini ha bubagra chwngno bwrwi bodol hwnwi songchai riwi belai khe success, chwng belai khe kwpal kaham hwnwi uansugo. Karon chwng kwbangma rajnoitik bodol tabukbo nugwi tongo. O rajnoitik bodol, jotto rajnoitik bodolnino bwrwi bedek tongo. Phiyaba chini ha bubagra, chini TWF no jebabe hamjagwi, jebabe odhikar riwi tongo, chwng abo belai khe nukjago. Norok sai mankha na, 2021 a jora bo haino Chongmari o bataikha, khoroknwi bataiwi khoroksa kwplai wngkha tei khoroksa wngliya. Sabo norok sai mano, chini borom gwnangjwk, first TWF ni puila TWF songchaphuru president wngnai chini borom gwnangjwk bukhuk okra Sindhu Koina Jamatia tai chini bukhuk Doli Reang. Chini bukhuk Sindhu Koina Jamatia kisani bagwi jidiliya, phiyaba chini bukhuk Doli Reang kwplai wngwi bono chini bubagra EM, executive member bo swnamkha. Aboni bagwi chwng bubagrano chini bukhuk song chwng hambai ribo ribo kulpaiya. Aboni yagulo bo chwng nukjak phiyokha 2023 assembly election. A jorao soi jona chini bukhuk songno, soi jona bukhuk songno chwngno ticket rikha assembly o batainani bagwi. Phiyaba o soi jonani bisingo buini bosongni, jemon Wanjwi bosongni khoroksa tongo, Manipuri bosongni khoroksa, chini jotto Tiprajwk hinjaknairok khorok bwrwi. Khorok bwrwini bisingo angbo khoroksa tongo a jorao. Phiyaba chwng kwplai wngwi manliya phano khoroknwi kwplai wngwi tabuk bo chini bukhuk Nandita Debbarma bai chini bukhuk Nandita Debbarma Reang, chini bukhuk Swapna Debbarma, borok tabuk MLA wngwi tongo. Aboni bagwi chwng bubagrano hambai ri kulpaiya. Taklai 2026 Bidhan Sabha, nakardi, 2026 bisibani yagulo tei waisa ADC chongmari wngkha. O jora bo haino chini khoroksa swk bukhukno, chini TWF ni GS bukhuk Gita Debbarmano bono ticket rikha, phiya bo kwplai bo wngkha, bo tabuk MDC. Tripura ni itihaso chwng aswk kusung kusung nugwi phaio. Kuno rajnoitik dol, kuno ancholik dol obo hai khe bwrwi rokno borom riwi, ticket riwi elected khlaimani chwng nukya. Phiyaba bubagra, ha bubagrani o bodolo, o Tipra Mothao chwng nukjakha, aswk khaino chini bwrwi rokno odhikar rikha, borom rikha. Thinango bwskango chini VC chongmari phai tongo, 33% already chini reservation wngjak. A jorabo chini bukhuk chwng kwbangma bukhuk chwngno batainai, kebo ba jani jani ward o puilano ma batainai. Aboni yagulo jani jani jogyota onusare kebo sub zonal chairman wngnai, kebo BAC chairman bo wngwi mano, kebo VC chairman wngnai, VC ni monitoring ni member bo wngnai. Aboni bagwi ang o foundation day ni no rwksawi no songothon tongkhai se administration tongo. Puilano songothon no ma rak rinai. Songothon kwrak wngkhai chini administration kwrak wngnai. Administration no tubunai, sorkar tubunai hinkhe songothon. Aboni bagwi chwng ki kunu bukhuk chwng kha baiyawi taklaini ADC chongmari o jebabe 28 ta ADC constituency o 28 jona candidate no chini TWF ni bukhuk chwng kebo osikar khai maya. Jebabe ongkhorwi field khaiwi, dukhu kosto khaiwi kwplai khaikha. Bwrwi rokni samung to kisi chaya, norok joto sai mano. Nok nukhungo aichuk bachawi songwi sugwi bwsai bwsa bwkrajwk bwkrano chari khani nogo wak tok tongo. Nukhungni bebak samung paise haino hai rajnoitik ni nukhungo ba aswkno misil meeting no mwchang rinai hinkhe chini TWF ni bukhuk song. Abo kebo osikar khai maya. Aboni bagwi ang rangchakni bukhuk songno norokno jotono no ani paiphlaiya hambai yapharo. Obo hai kheno norok samung tangwi tongdi. Bwskango VC election o bo norok kaham khe samung tangwi norok bo ahaino usrui ta tongdi. Je jaga bwrwini seat aro chini jogyota onusare no chini bukhuk song norok bo batai di, norok bo batainani odhikar tongo, norok bo ha dophani bagwi, kamino naikolnani bagwi, kamini samung khainani bagwi norokno already odhikar rijak ba, kebo usrui ta tongdi, norok jotono kaham khe bataiwi tai baksa baksa borok kwbangma muchungma twi manya, baksa ticket maya bo wngwi mano, joto borok bo manani ya, karon chini Tipra Mothani wngkha netritwo bo kwbang, kormi bo aswkno kwbang, aboni bagwi jotono le chwng sufficient khaiwi chwng jotono santusto khai maya, aboni bagwi tini khoroksa borok mannai, khwna tei khoroksa mannai. Hai phano chwng je borokno rinai, bo borok kaham, bo sakni bagwi naiya, bo kamino naikolnai, kamino twidulna kwrwng, obo hai borok. Kaisa kaisa ward ni bo leader wngnai, o ward o apod bipod phainai, o ward o koto bichar achar khainani nangnai, obo hai bicharo achugwi bo buino rai ri manai jat borok. Obo hai bektitto chwla phangthun bwrwi phangthun nango kaisa kamini okra wngnani hinkhe, kaisa ward ni leader wngnani hinkhe. Sudu muchungwi jesa twi khe bataikha, segwi naharkha, kintu ba ulo kamino twi dulna nangliya, kami bai borom rijakliya hwnkhe abo kuno dino wngglak. Aboni bagwi ang joto TWF ni bukhuk songno ang koboknai. Chwng chini bukhuk song norok bwskangni foundation day o norok kaham khe jani jani amchaio khaidi. Enjoy khlai lai di, kebo ba cake ra di, kebo ba manya khai jani jani mantwi jekunu samung khlai lai di. Aboni bagwi ang norokno belai belai khe hambai yapharo. Tai chini VC election bo o maso wngya phano to bwskangni maso phano ma khainai bwle, VC election mas ma khainai. Tangwi khaiya hwnkhe tabuk kwbangma chwng social media o nugwi tongo. VC election khaiya, khai manya, kwbangma kharwi tongpho, kami amchaio tangwi kharwi ma tong. Kebo to riphrikya, kebo to butokya, tangwi khar tong. Je jagao chini ha bubagra Supreme Court o case riwi, jidiwi phaikha, jidi phai election wngnani nai tongkha. O jora khe tam khe kebeng riwkha, sabo kebeng ri, buya. Ang ahai Tiprasano. Chwng sinani nang Tripura rajyoni jotto borom gwnang lukurok ang obo koina muchungo. Tiprasa bai Tiprasa khe bahai khe kebeng lai. Party abo ulni kok se. Nwng jesa phano party khai tongdi. Kintu ba VC election wngnani nango nwng bahai khe siya ba. 10 bosor lai tongo VC chongmari wngya. 15 Finance Commission ni Niti Ayog ni rang sogwi ya. Bahai khe kami unnoyon wngnai. Sudu sohor unnoyon wngkhai dang ba. Jekunu party khai tongdi. Nini judi no songothon kaham khe nwng jidi nai. Tei kaisa dol ni songothon kaham khe bo jidi nai ta. Ward o se jidi na bwle mobo, kami o se jidi na bwle. Tangwi VC election o khe khaiya. Wansugwi naila nwng Tiprasa rok. Ang obono sana muchungo. Party no torjaknai rok, jati no torjaya rok. Norok wansuk naila 10 bosor Agartala Municipal Corporation chongmari wngo, Nogor Panchayat chongmari wngo, Gram Panchayat chongmari wngo, kwbangma assembly ni by election wngo. Phiya ba tangwi VC election khaiya. Norok khe abo swngnani rwngya, norok khe proshno khainani rwngya da? Tangwi Tipra Mothani borok rok simi abo swngnani kwlai? Tipra Mothani, Tipra Motha khainai simi da Tiprasa? Tipra Motha khainai simi da kami amchaio tong? Norok bo kami amchaio tongna bwle onnano party khai phano. Ta bolte nongni shokti kwrwi kami amchaio Tipra Mothano kirijago. Judi no VC election wngkha hwnkhe bini nok khungchani vote phansi mangla. Je borok Tipra Motha bade nini BJP phangthun, Congress phangthun, CPM phangthun. Jara batainai bo nijini nokni vote sidin si mansukglak hinwi ala wansugo. Aboni bagwino o VC election o kebengwi tongo. Kwbangma leader kotor kotor hinwi sak sak no gosilai tongo. Phiya ba VC election ni bagwi na kaisa andolon khaikha, na kaisa social media saka VC election khaina nangnai hinwi. Tangwi bubagra simi sana nangnai. Tangwi bubagrani bodol simi o VC election no dabi khaina nangba. Ta bolte bujinani bagi kwrwikha tabukni molo bubagrani bade, Tipra Mothani bade o Tripura rajyo o kuno rajnoitik dol kwrwi ha tai dopha tai Tiprasani bagwi hamkrai khainai. Abo si kubui kok, abo jonogon jotto sai mankha. Aboni bagwino VC election no eraiwi tonglaio. Chini Tiprasa rokbo saichung saichung chaku bai yakungo rai saichung saichung no thwi phaijagwi ulo khe yokjagwi tongo. Obo hai se bwle chini Tiprasa rok ba. Saichung saichung rua bai tanwi himwi maya wngwi tongo. Yang bini elaka ro bini amchaio unnoti wngya, unnoyon wngya. Ulo khai sak sak no bui bai hamjak jakya, sak sak no buino kirio, bui khe bono kun khaiya. Bo khai sak sak kiriwi khar tongo. Obo hai rok bwle chini borok rok. Sakni tomung chaya hwnkhe sak sakni kiriwi buino khar ta. Bui khe bono kebo se kunu hinya. Hwnkhe oborokno no phaida lutiwi buini bosong kai rajnoitik rok bodol rok khai phaida lutiwi chini Tiprasani unnoyon no hamkrai no ungklogo ri rohoro, abo se chwng sinani nango, chwng bujinani nango. Kajei aboni bagwi no phaidi chwng jotto Tiprasa party tongthun, party tini tongo khwna kwrwi, chwng jotto Tiprasa bisi chongmari ma se ma khainai hinwi chwng khorang twi salaiya nwng. Abo se ang jotto rajnoitik bodol no, jotto netritwo no ang koinani muchungo. Jotono no belai belai khe hambai. Tei bubagra no ang khulumma yapharo. Tei chini fifth the foundation day jottono kaham khai khlai manani wngthun. Hambai jotono.